Tatou Tapua'i le Atua. Le Atua ia e alofa mai ia te au. Ia e alofa mai ia te au. Wa ua o whātua tua lava ia te oe. O te whātua tua fo'i le paolo o wapa au. Se ia mawai atu nei mea leanga. Tatou a matei le tatalo. Le tuai. A whio mai lo wanganga pa ia e mafuta mai mātou. E lilo ai lo mātou mapusanga le tua i whainga tā mapua punga. Whapaolo mai o a au inunga i ate i mātou. Pui pui mātou lo mātou matai siri siri e se. Ole nei Sauniga lo mātou tamā. E ato atoe le mafuta mai o e le nganga pa ia. E le suafanga le lei o Yesu Keriso. Lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Amene. Tatou vivi atu i le atua i le viinga o Sauniga. Whātuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, mari ngangana wha Peretania. Ua au whātuatua i le atua le tamā, o le ona le mālosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalolangi. Ua au whātuatua fo'i a Yesu Keriso o lo nalo e tuatasi o lo tātou galii, o le na whānawe le anganga pa ia,
na whanau mai a Maria le taupou. O le na pua ngā tia i le pule a pona tio Pilato, sa whasa roina, sa maliu, sa tanumia, no o ifo I se oli, o le aso tonu na toe tū mai ai na ye woti, na fioa e le langi, o lo nofo o ia I le tū tamutau o le atua le tamā, o le e ona le marosi marava, le atoe a fio mai o ia e whamasino I e ola atoa mai woti, o whatua tua I le anganga pa ia, o whatua tua I le kālesia pa ia e au fiai no uma, I le mare mawhitanga mai au pa ia, mare whamanga luina o angsala, mare toe ola mai o le tino o le tangata, I le mare ola e whamavau. Amen. United Church of Christ, Statement of Faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and share our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestowed upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust in forgiveness of sins and fullness of grace, courage in struggles for justice and peace, your presence in trials and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessings and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. Ngangana lola wa whio ia te mātou. Ola Tapua'i lo mātou tangata vai vai. Lautala lelei wa e Omai ia te mātou. O le tai au fau lea wa e whaapopoina I lo mātou nei ola. Le tai au o sa teu I lo wanganga. Mau I lo whinangalo. Le nei ua sasulu le malamalama I te tonu ia te I mātou. Ai o le viinga ma le whawhitai I lo mātou tamā. Aua nei pipi ia e le laulo whaiva o le tangata Tapua'i. Aia tau pea o le matango fie o la ua fio. Tau pea lo mana. Tau pea o loa lofa tu noa e wha wawalava. Le nei tai au wana whai mai lo nuu malau e kalesia. Le nei wa atoa ona ua mafuta mai o la ua fio. E lei atoa toa lau whanau. Ai ua atoa toa lau whanau le nei tai au ona ua whaatasi mai le anganga pa ia. Le tai au le tua lo mātou tamā. We whapopoina le mātou nei sāwalinga. Lele le tai au wa tau tatala iai I mātou. Wa wheasongi ai mātou le lofa mareanga le lei o la ua fio. Wa whelo ai ai manu ai le o mala. Whawhitai I loa lofa tu noa I lea vaitau ma lea vaitau. O la ua fio le taimi ma le aso.
O le i tu la o le i tu pō. O le i tu waso fo i lawa fio. E a toa lava i a te oi o foafoanga umaro mātou atu ai. Whawhitai i me ai wa e tausi ai lo mātou nei ola. Ua whaala mai inisio au foafoanga. Inisio a inga le tua. Ngarua ina o le whaatoanga i whala au aina. O manu fasi lo mātou tama. Wa e Sauniga uma nei me uma. I le tau se ino lo mātou nei ola whaaritin. Whawhitai lo mātou tama pa ia. I le ue tō mai i a te oi. E inu ai lo mātou nganga i le vai vai. Ue whafo sia lo mātou nei malosi. A wāro alofa maro wanga le lei. Whawhitai i le nei i tū la. Mafuta mai la wa fio. Se sa o pa o papa. Se sa fo e o mana langa i manu. Le atua lo mātou tamai manu malo lava i a te oe. Ona o le tamai ma moe le lei mai a te oe lo mātou watu ai. Ua a vea lea ma manu malo i a te i mātou. Mātou te whanene i la wa fio. Ona o au fōfuanga mai le amatanga. Se ia o atu lava lo mātou tamā. I launa whaale i le malamalama o la wa fio. Le nuu wea tofi na mo i mātou. Whawhitai i lo wanga alofa ma lo wanga le lei. Lei se tasio i mātou e sila fia la wa fio ma lo fina ngalo. Aina ona mātou ona saba vali ma whatau nuu. Lau siu whawhonga i a te i mātou. A wāle tae ao mo le tasi. E tua oi a te i mātou. Nei e whātasi ai i mātou e vea mauso. Matua whawhine o le tala le lei. Lea tua lo mātou tamā. Ia matua pēa i a te i mātou launga ngana. Aua le ave se mailo wanganga pa ia i a te i mātou. Na ia le mautonu ai la mātou nei tala inga. O te tatalo i le nei i tū la. I lau au i kāle sia lo mātou tamau au whātasi mai. Te tono le nei i tū lo mātou tamai lau si le whanga. Wawa e whaanga o aina. O au penga te whailangi e mamori ai o lau opo. Whawhitai i le nei malosi wai au mai. Whawhitai lo mātou tamā pa ia. Wawa e whatalai te le tu ui mātou. Te mā futa mai pe lava ia te i mātou. Se ia umma o le ne yola. Lo mātou tamā siri siri e se. Whawhitai le lofa mareanga le lei i whale o mawhai. O na mātou na whai ma mapu malolo ai. Whare sāwa mātou o na Tapua'i ai. Whawhitai lo mātou matai e. No whātofi. Au penga le ie wai au mai i a te i mātou e pui pui ai lo mātou nei sāwalinga i le ala. Le atua lo mātou tamā. Wa na o la ua fio lava. E manu malo i ai o i mātou. Wa e sila fia i mātou lo mātou tamā pa ia. E si ti ato mātou mana onga i a te oe. E si tia le mā Lotu to tasi o Samoa. Mai lava i le pare mia. Pare mene o le kāpeneta. No uma la le whanga. Le nofo atofi. I wasenga i whaife au. Le li ie lo mātou tamā. Alo esi le fia lo la atofi e whai Manuia. Ia maua pēa i o lātou lima le tamau a inga ma i a te oi. Ia whawhanga pēa i a te i lātou. I le upu mai la ua fia tu sai malo fina ngalo. Whawhaya ina le loto. Whaati malo la ua fio. Whamanu malolo fina ngalo i a te i lātou. Ina ia papula le atua matau le nganga. I le sasulu mai o le malama mai la ua fio. O te tatalo lo mātou tamā pa ia. Le whainga māloa tutuila ma Manuia. Ia iai o la ua fio. Pui pui marutia. Mai lava i le kovana. I lana ofisa. No umala na whanga o e kāle CSS. Alo ma whanau le li ie. Wa e vala aulia. Alofa ngia i la tau i le nei tū la. Pui pui marutia. I la tau iau awalofa. E si ti atu i la mo fio le nei malo Amerika. Mai le paresa tene lo mātou tamā.
I so se tete e lima se fulu I lau si na whanga. Lele ia lo mātou matai lo whae, wha Manuia, wha malosi ia te I lātou. Vese mai o le vai, whangu ia te I lātou. Ia mata I le mata ngō fio la ua fio. Masava vali loa na hawa mata tau ia te oe. Lo mātou te mā. Mana onga taito tasi to tonu ia te I mātou. O hafo le mātou sāwalinga le au ulo mātou te mā. Le nei mātou te whātonga Tapua'i. A whio mai a nganga pa ia. E wha atua iai I mātou. Le tualo mātou te mā pa iai. O I lawa whio le vi inga I te Tapua'i. Le toi te pale tualo mātou te mā I mea umawa I Sauniga. I le se kone o sola. Ma le nei se kone. Ma le se kone o lo manai. O wai tu mau pe lava whio mai ana nafio le so o mātai au. Ia vi lava oe wha lava. O se mawhale tonu. Lo mātou te mā. Alofangia I mātou. Mātou te tali tonu. I le toto o Yesu Keriso. O lava lea matatoe. E wha mama e sai o mātou nei se mawhaale tonu. Wha mangalo I mātou le vā o le tasi ma le tasi. Le vā I mātou malawa whio. Le vā I mātou mau au omna tutofi lo mātou matai. Wha mangalo I mātou. I le vā ma le anganga pa ia. Ai maise lo walo li pele to tasi. Le tuae lo mātou ta mapa ia. Wha mangalo le lalo langi Atua. Tu mau walofa I le wha mangalonga. Na whio mai ai Yesu I le langi I le lalo langi nei. Mo ia au mai o lo naola. Mo I mātou le whanau sala. Le tai au nei lo mātou ta mā. Wha tai lava iau ngā luenga mamana. Mātou te tuli vai atu pe lava I la ua whio. Niso taimi. O se mai I mātou le ala o le ami o tonu. A mātou te tali tonu. E whātonu fo lau pe lava I la ua whio la mātou ni sāwalinga. Alo whangia lo mātou mālosi wa e Omai. Awa ne I sala ai o I mātou. A ia mātou lo na whai ma le hawa e te Tapua'i. Alo whangia o mātou lima. O vai, o mata o talinga I le whaalonga. I le vaai ma le whaalonga ma le savali I le lalolangi nei. Le atua lo mātou tamā. Alo whangia o I mātou. Nisi o mea wale a whia na mātou ne te talo. A o sila whia e la o whio. E puna mai ai so mātou Manuia. Whaia I lo whinangalo. Ai whaatangi sia I lo mātou ni Lotu. Le tualo mātou tamā, o lea le te talo. I awana atu ia Yesu Keriso, o lo walo li pele to tas, lo mātou alii, ma lo mātou whaola, o le nā whio mai le langi, ma le tongi ola mo I mātou. Nei se ia o atu I le whaavavau lava. Amene. Tatou vivi atu I le tua I le vi inga o Sauniga.
Whaitawina o a whionga pa ia le atua. Ngana whaperetania. La whaitawina lea e Joseph Tautolo. Ngana wha a Samoa. O lea whaitawina lea Lisa Sua Tautolo. Mai le si tete o North Dakota. Whaitawina o a whionga pa ia a le atua. Our Bible reading for today will come to us in the New Revised Standard Version with the New Testament, Luke 4, verses 14 to 21. Jesus returned to Galilee in the power of the Spirit, and news about him spread through the whole countryside. He was teaching in their synagogues, and everyone praised him. He went to Nazareth, where he had been brought up, and on the Sabbath day he went into the synagogue as was his custom. He stood up to read, and the scroll of the prophet Isaiah was handed to him. Unrolling it, he found the place where it is written, "The Spirit of the Lord is on me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind, to set the oppressed free, to proclaim the year of the Lord's favor." Then he rolled up the scroll, gave it back to the attendant, and sat down. The eyes of everyone in the synagogue were fastened on him. He began by saying to them, "Today this scripture is fulfilled in your hearing." May God bless the reading of the Bible. Amen. O le whaitawina o le tuspaia. O le amawa mai lea i le whengai ngafou. Luka ma tā upe whā, whai upe se fulu whā e o le losi fulu mai tasi. Whawhonga maia o le au whaitawina. O na foi atu leo Iesu I le mana le angangai Galilaya. Ua longa atu foi le tala I ate ia. Ua soo ai lava I tu uma. Ua o ia I o la tosu nako. Ua vi ia ai o ia e tangata uma. Ua o foi o Iesu. Ua o foi o Iesu I Nasareta. Na tupu ai o ia. O na ulu fale lea o ia I le sunako I le aso sapati. O lana maasani lea. Ua tu I lunga foi o whaitau. Ua tu ina mai ia te ia le tusi o le perofeta o Isaia. O na fofola lea e ia o le tusi. O na maua ai lea o ia le mea ua tusi ai le nei upu. Ua ia o lunga lea nganga o lea lii. A wā ua na wha mai ia te au e fola le tala le lei I e matatiwa. Ua awina mai au e ia e whaamalo I e loto momomo. E tū lai, ami e tā lai le saulotonga I le tawhianga. A ia pupula mata o e tā waso. E tū I sa o loto I e ua whasawa ina. E tā lai le tausanga I whina ngalo ma lie mai ai le alii. Ua tā ai e ia le tusi. Ona tu atu ai lea I le au auna. Ua nofo I lalo. Ona pula toa mai lea I ate ia o mata o tangata Omai le sunako. Ona mata lea ona whetalai atu o ia I ate I lato. O le aso nei, ua tā nuu ai le nei tusi. O tou o whalongolongo ai. Ia whamanuia mai le atua le whaitawina o ana whionga pa ia. Nei e o le whawawau. Amene. O le tātou tofi I le tai au nei. Se sunga o su e fuaina setu suasua. O lo ngalue o ia I le Second Samoa Church. I lalo o le whaamalu o le UCC. Se sunga o su e fuaina setu suasua.
Whaauta. Ua paia le menei. A ua whiwai. Le nganga o lo tātua tua. E le ia o se manatu. E ala e le upu fola o le nei aso. E vea ia le nei awanoa e whaafei loa ia tuai. Ma whatalo wha tuai le nei e kalesia o le si ufafonga o le tai au fau. A o fita mai moa. A o alo wha ufafonga foi. Le whanau le atua. E le ngata o lana e kalesia e peo na masani ai. A oe foi o lo mawhai o na Tapua'i whatasi mai mātou nei. I le anganga. I so o se vai panua lava. O mawhai o na mauai. Tālofa. Tālofa lava. Ma malei fua mai I whanunga lelei. Ina ua tō pēr le pule alo tātua tua. Soi fua manuia ina. Ua ola foe I nei. Maloa fua I lau a maua I Lotu soi fua. Pale mai fe au mga luenga sa fitai tunga ai le nā vai aso ma vai atu. Tātou tō ai tau nuu mai fo'i le āmatanga o le nei vai aso. Mā lore pale. Mā lore fita. E le tau mateina lava. Salutia I tātou I pēu vale. O le ala au tātou malanga mai ai le nā vai aso. Ai whaafitai le tua o le nei wa tātou maua file mū. Le tae au manino ma le tae au tutoa. Le tae au mātongo fio lona sapati. Mua ia mua o. Mua lava ma whaasau. O le tusina tātou whaitauina nei. Evangelia Luka. Alona matau pue wha. Se fulu wha mani nai whai upu o muri ane ai e pe ona wha whangaina o whaitau. Nea ta pena I ai. Ni nai maa whauwhanga a wā. Na tātou savalinga I le nei vai aso. O le autua ma whauwhanga. E pei ona whata oto mai ai. Ini manatu fo'i. Ua ta pena I ai le au auna I le nei asa. Ai se alava e ui ai ala whainta. Ai se alava e ui ai ala whainta. Manino mai I le whai upule se fulu marwha. Mani nai whai upo e muli ane ai e pe ona whaafonga o whaitawina. O le tala atoa. I le ulu whale atu o lo tātua li o Yesu Keriso. Whenga iai mo na puapua ngā e ala I whaososonga. Atasi ai mare amataina o lana whi au tā lai.
O le atoanga na o le nemi ta upu atoa. Ta pena lava e le atua le soifua o lana. Fe au ta la i e ala mai lo na alo keriso. Se ia o i taimi o tu poina e te tau o na amatai. Ai fauta. A mata lava i me whaingata. O mole papatisonga e pe o na mole mawina. A ngai le wau tu fua. Fa se fulu aso. Le maua se mea tau mafa. E ma fai fa pei. O ai lava se o fa pea o Yesu, fa pei o Yesu Keriso. A tatou manatu la ele fioi fo le nganga pa ia e ala. Ila vai tafe o yoritana na papatiso ina ai e Ioani. Se le wala le atua na ta pena ai. Le tu ina atu i lona atali. O lona nganga pa ia. O se awala sa le mafofowina. O se awala e fōlinga mai wa tali tonu nisi o e ata mamai le tuspa ia. E wha le tino le au ina mai o le nganga pa ia. A wina mai e peo se i o se lupe. Ai na tā o whai na ua whitalai a lofa mai. O lo watali peli. Iau tō whalongo i ate. Ua atoa ai le nganga pa ia wā le ngā luenga tā lai ma le misiona i Yesu Keriso. E pei o na o le a amataina ne. Te le a amatanga e amatai tā penanga whaale tino ma le whaale lalolangi nei. O sila fia. Wa tofu lava le tangata ia ma le amataina mai o lona soifua. Ai lau matasia umai tātou. Amata mai lava i tutono o le loto i whale o le aina. A oa onga, se ia wha solo lava i na matua. Sa ili ngā ruenga. Ua tino mai, le lelei tā pena o le amataina o le soifua. E peta, o le whapea le amataina o ngā ruenga whaola i Yesu Keriso. Amata lawa i pōponga. Amata i tōtunga. Amata i lui tau. Peo na o tātunga. A o ifo. Tātou te manino a tōtoi. O fuafuanga wa uma o na ta pena i le tu. Ina ia ta pena ai le malosi whalenganga. A wale whato ato ai tau nuu ese, whato alu ese a Yesu Keriso malona soifua whale tangata e pei o na amataina ai. Le la ua o fiatu. Ma ua whatu muina i le anganga pa ia. Lona i tua tua. E ta pena ai, ma mataina ai, lana ngā luenga whaola. Au leisi tua o le tala. E le i whaane nefu ai, mata ma le loa o le ti apolo. Na ulua i so sofa lava e ina. E le i whaafeiloa ia e seisi. Ina ua maea o na baptisoina. I le amataina o lana ngā luenga whaola. Na whaafeiloa i lava e le ti apo. Ua o tātou maua le tala i whao sosoka. Wha se furu aso o ngā lala e le fietau mawha. Vai mea ai.
E le aise seo I tātou e mawhai o nā. Ana pongi ai I lea umi e peo na tā ua. Ua na o Yesu Keriso. A whai e fia tau mawha le ali I tau mawha whale tino e peo na masania. I lona I tū tau tangata. Ona tātou whapeane leo. Ua ma eula. E pita iani. Na maua le malosi ato tō Yesu Keriso. Ona ua whaatumuina. Ele anganga pa ia. Nā mai tau mawha whale tino. Ina ua tau masua sua. Tau mawha I la le anganga. Atu mai lo tātou itu. O I tātou o tangata. A tātou mā o ona I mea ai whaare tino nei, ma tūtumu ai o tātou manawa malawala. Ai ngau I tau mawha wharenga. Ma nino le lei whaoso songa e tōru. Ta pena le lei mai ai, le manatu o le ti apolo. A wā waia I loa lele. O le aunga lea. Ma le wha moe moe lea. Nā fio mai ai Keriso. Wa le wha pēr la. Le wha aoso songa. Na manu mā loa ia iai sa tani le urua I tangata e pe o na tusia. Wha aoso soina ai le mea ai. Na to I lalo popo ai le urua I tangata. Le urua I tangata na ele lea malai loa ai ao lo tātua tua. Ina ua whatu a whaia le tangata. Ma le wha moe moe na tuu ai I e tena. Na pa lava ona o le mea ai. Wha ao so soina lava ona o le tau mawha. Sai ele manatu mawalunga o le te apolo. O le awha pena fo I le alo o le atua. Awa o lo iai manatu. O lo fua ai le loto ma le anganga ma le loto o le te apolo. I manatu le anga. Ona ua tā ua Yesu Keriso o le alo o le atua. Ona whapeane le a. O te tau ona talepe le mea. E le te tau ona soi fua pea. Se tasi e ta ua o le alo o le atua. Whetalai ane. A whai o oe o le alo o le atua. Talai ane ia I nama. Liu areto. Ma ia mawai lo malosi. Malama lele. Mai au ao na wha maina ai le manatu o satani le ulua itali. Ua tusia. E le na mea ai e ola e le tangata. O le pine le na. Tātou te manino le leia. E le ina tu mau pea le malosi o Yesu Keriso. Ina ua ato o toa ina ua whaatumuina. I le anganga o le atua e mauai pea. Lona malosi. Maloia. Le mātongo fia o le lalolangi. Mea o tumuai. O te vatu. Tu ina atu I ato. Pea e whapau mai fuma. Whausa songa lona lua. E le fai ngofie. E le fai ana o se a so se isi o tātou. E te pāturoa I le ila ma le māta ngofie. Le fepu lafi mai o o le lalolangi. Se selo I nā ma le ana. E pita iani. O le atu lua le nao na wha masia sina o le ali o le
Manu maloa ia i Keriso. Ele o mea ia na fio mai ai. Ele o le ila ma le mātango fie lea e fina ngalo i ai. Le ona, le fe au, ma le misiona na awina mai ai o ia. Manu maloa ia i Yesu Keriso. Se lau futu le māwaluma. Le malu na ave iai e le ali o le lalolangi i Yesu Keriso. I lona tumutumu. O so ia o i lalo. A wawa polo ai o ia i ana angel. Pui, apo. Ma tausi whaalelei na nei tu ia. Lo vai se ma. Nā le tali. Awa e te tofo i le i Lotu. Tā penanga na amata i le whaingata. Le ngā luenga na ta wasa mai i puaponga. Ai o nao le ngā luenga. Ma le fe au na wha moe. Ina ia aua lava. Nei wa atu ia i mea whaingata. Whai mai la le upu mali e le ai. Wha mai ai ma wha umai. Wha o so songa e pe ona tusia e luka. Ona tu ua lo lea o le lingi e satani. Alu ese. Se ia se aso. O lona winga. O se wha moe o se tangata. O le alu se toi ta pena mai nisi vaenga o sana o so whainga. O le loto o lo iai le wha moe le o se wha moe le lei. O le wha moe tumui mea le lei. Ina ia ta lepe pea. Le fi au ta ua na mafuai. O na fio mai Yesu. Se ia iai se aso. Lalu manatu ia. E ono toitu. E a fua e i se au na tu. Ane pia au na Tatou mafau faulo loto ia. O vai panoa fo ina o lo ali mai le soifua ma leo la inei aso. Wai le pepea. Ma malo loa ai se tangata ua toi lalo. Mai ni tau mwhainga. Ina ia manu malo i le vano no fuai. Ma nisi fo. Sao na tu tawa. Manatuna. Manatu ele lea, manatu toi lalo, manatu parpalalena. Tu mau pea e malau walunga e le manatu le te apo. A o le fesile e tūrei. E whina ngalo ea le atua i na i o Tatou soifua i mea whaingata. Whai mai le talaruka. Ma vae wha o so songa. Ona toe fo i leo i Yesu Keriso i le ato toa i le mana o le anganga paia. E fōringa mai lai na Yesu taimi i nālu e zai le anganga paia e fua i le tautala o luka i leo. Le vai o le whailang.
Ana alu ese le nganga pa ia mai a Keriso. E manu malo le te Apollo i whao sosonga. Tātou maua le tala. Ona amataina lea o ngā luenga tala i a Yesu Keriso. Toi fo i ai rona nu. Kalilai. Whai mai o se ai. E a vea mataula inga o whai ngā malanga i ne nā fo i tū i mātū o Yerusalema. Ore ai sa a vea ai le tangata e ngoa ia Iosefatu ma kovana i nā maitau. Uru fale Yesu i la sapate pei o lana masana. Pei o na tātou maua i le whaitau. Susu e atu le tusi. O valo anga perfecta. A fua mai i le fia fetausanga ua tuana. Lea ua whaatino. Ua taunu. A ua whaitau lava e le ua taunu ia. E whapea le whaamantala. E wia ina ua salalau le tala. Ua malie le whaalongo. Ua ngā wai le loto. Ua o tia ina ua urufia le nganga. Ia o onga malaunga a Yesu. E na alua lua lava i manatu le anga. Lima vaenga te tele ana. O loo iai e pe ona tautalangia. Na alai o na fio mai Keriso. E pe ona wala ia mai e Isaia. Ina ua tatala le tusi mawhaitawina i luma o le moto o tangata. E pe ia fōringa mai. Ua ni mea whaingofie i le whalongo. Ai a iro ilo totoa. Ai se ae maua ai i tūra mai. Ina ia maa ona e ua maa titiwa. Wha malo sia e ua. Sai le tā whianga, ma leilo loa. Popula e ua tā waso. Ai ore me monia. O i nā o lo loto lo toi ai. Vaenga e se ai a la fua e mafua ai. O na tutupu ia mea, ma vea ai. O ni anga sala na afua ai. Le aua whaitawina e Yesu. Ina ia whanga ina e o fia ai ma e mātitiwa. E leo tau tala fo Yesu ili tā waso wha le tino. Pōre wa ai. A mata wha le nganga. Oe ua. Nofu polonga i wha nonoanga. Ma mawhitianga i tō tū ngā o le soifuanga nei. Wha mawhana whana. Ona wongo tia i angsala. Ave iai se fe au wha mawhana whana mangi opu e toe whawhangu ai le loto whiawhia. Ma ia furitua ai i po ngai ma mafuanga. O e ua le mau manatu ma pei fōringa mai ua whaata whea i le soifuanga nei. Whaalotu tele. Whaamanatu. Ma o atu ia te latou. Ina ia, te tala loto, uru fale le nganga pa ia o le atua. E whaatu muina ai, mea ua ngao ngao ai le soifuanga. Oni mea vai vai. Oni mea whaatau vai le manatu o nistangata.
le mawalalo i le vaai e Iesu. E le whaatau waa iai a wa onga ma le whina ngalo o lo tātou wali whao. E ave alunga iai lo na manatu. E ala ma iai ana wa onga. E malu le whiao. Pe iau na longo malu i lo tātou mātau ma le whaalongo ina i tino. Le fi sanga mai o le sabili. Whapena upu ola ola i tutonu o Lotu. Matalia ngō fie le Loto o Salamo. Whatotu. Ma ngā wai le musumusunga le ngāmpa ia. O le whinangalo le nā o le tu. E le whinangalo ina i o tātou lai loa i mea whaingata. O lona lava whinangalo. Ina ia wha mā tātou a venga. O loo leilo loa i pea i tātou i o tātou lava manatu. E māfua ai o na tātou se ese ma le ala na whata oto Iesu Keriso. Mo le mau fōiri, whetalainga ano tātou ani. Iau tau whata i tai mai i ata. A wā o la wango e māma ai au tō venga. Whaingo fie. Ai ona o tātou lava o tangata tātou te whaingo fie. Ila ma le māta lasi mai o le soifuanga nei. Ona whaingata ai lei o tātou Lotu. Leanga ua ulu whale iai le nganga o le te apolo. E mafua ai ona o tātou se ese ina ua tu ina nau iai o tātou langona mamanatu. E mafua ai ona losi awala e le whetaui ma le whinangalo pa ia o lo tātou ali. Whinangalo lava lo tātou tu. Ina ia wha mā tātou o venga. E alai me manatu iai le Loto. E alai me sa afi iai le nganga. A tātou sa afi i le tua malana tala le le. A tātou manatu ma mafa ia awa onga lo tātou ori o Iesu Keriso. E whaingo fie ai o nau tātou mā o na tusa lava pele ai. Ai o tātou mā o ona i lale nganga. I o tātou i loa na tau atu. Ma tau te tala atu, ma ngana atu. Ua tusia. Awa e te tofo i le tua. E mafua ai foi ona o tātou manu malo. Ina ua tātou whapeane i mana tunatunga o lo wha so ina ai i tātou. Satani. Alu ese ia oe i outu. A whapena ina ona o tātou savalia maolai i le nei vai aso. Ona o tātou manu malo ai lea i tōtu ngā ma mea whaingata. A fionga pa ia le atua. Fōringa mai e le malama tōtoa i ai tātou i lona whaitawina. Pau foi lo tātou i loa tātou te whaalau te leina ai ana fionga pa ia. Ai ao tātou te talo pea e. Ma o tātou nau a tili pea i na ia te tala e le tua o tātou Lotu. Ma o tātou whamaoni i ai. Le a whaingofie. Ona mā tātou a venga e pei o Iesu Keriso. Nei whai upuna maua nei, iwi inga i le tae ao o lo wha mawina i le e peru e lua o le matau, o le whai upu sifun ma le manu.
A wā wa tinga ina o ia ona o tofa tofonga. O le mea fo i lea. Wa tinga ina ai o ia e le fisoa soani atu. I e ua whao soa soina. Na amata la vana ngā ruenga, whaola mana ngā ruenga tā lai alo tātou ke riso. I whao soa songa. Ma nino fo'i lana sila sila mai. O le a whaapena ina fo'i i tātou. Le anga e na to i lalo popo a sātani i le lau ua i whitawina. O na iai lea o le manatu. O lo sa ili pe sātani se aso e pe o na tūsia. Se ia iai se aso. Na whaai iai whao so songa. I le vāo tō fua e pe on tātou whaitawina. Le lava e tupu i tātou waso nei. O lo o ia i tātou pea e iona po nei. A ua oa Omai le tusi a luka e pe on whai upu na tātou whaitawina nei. Ina ia o tātou mawhau whaulo loto i ai. Ina ia laua lunga i o tātou wola mamanatu. Pe whaingo fie, pe vai vai. O lo ai filo ai lava. Ma le whaao fio fina mai o mai leia le te apolo. E anga salai. Ina ua se seona o tātou liliwina ma whaawinga ina. A fionga pa ia le tu. A o ina i tātou e le nganga o le tu. Ina ia whaalau te leina pea. Lana whi au mo i tātou le neias. Ma ia moni ai. Na tātou wa ai atu i le alofa o lo tātou atu. E ala i le toi wha manatu mai. Ale apostolo luka ia i tātou i le nei tai au mo le neias. O le whi au le nā mo i tātou sa moa i le nei tai au. E te nane fōi o le kalesia. Ina ia o tātou i loa. Ina ia o tātou manatua. E le whatau waa le alofa o le tua mo i tātou. Ma o lona whinangalo. Ina ia whaingo fie pea. Ona o tātou fili whatasi mai. E tau ai i le manuia. Ona o le soafa o Jesu Keriso. Le ali I mo lo tātou whao. Amen. Whaftai lava. I le lava tā pena o le nei tai au. Tātou vivi atu I le tua I le vi inga o wa Sauniga.
Ia, e manatu ua ile atua lo na lava vi inga. Ua te a fu ilangi fe tu tai matangi. A o fea ngai aila na o fea ngā ruenga. Ia, ma se fe au tau mori mori. Ai a sau tai tai mori nei vai aso. Moni atu na ngang whaftai, sa moa, tatou sa whai o na lava mai tatou te Tapua'i whaatasi. Po fia lava le tafore ke lope na e mafuta mai ai mo tatou whai Tapua'i inga whaatasi. I ore vi inga lava e fo i le atua e leo tatou. Nei se manatu e whao e te tangata. Le vi inga o le e o vi inga umalava. Le nei au uli, ma nei o te asfumalua i te artasi minute sumatvalu i teimi California. Ia, iai le manatu ua mai au tatou ave le vi inga o le atua, o tatou momoli fo i lapalapa o malo, pe masani upo le tatou atunu. A whaina e mafuta mai le tai au, se ia pa ia le nei i tula. Ia o le ngang whaaftai. Vivi ia i le atua o na oe. Mātou te whaafetai i le atua, o na o lomu whai, o na e manatu tātou te whai Tapua'i. Inga i le ngata o le so, ia o aso sa te tasi, o lomu whai, o na tātou whai Tapua'i inga whaatasi ai. E mori atu i le ngang whaafetai, i le au waa, au whai ngā ruenga o le nei aso. Ia, e a fua mai lava i ie sa whai tauina, ana fionga pa ia. Ia, le ri o Joseph Tautolo. Ia, me tai o Lisa, sua Tautolo. Ia mai le ai, ia po le stete o North Dakota. Mori atu le ngang whaafetai, ia e fia i le ali. Me siri na on taua. Mori atu le ngang whaafetai, nau sunga le taitai, le sa whai me taitai o le nei aso. Nau sunga le li whai whiau, Samuelu, whangarilo Samuelu matawheo, ia, whaafetai le soifua, le soifua avea o na le whiau, matala leia le atua. Sili foi le whaafetai, nau sunga le li a oao, soaswani, sua fuina setu sua, ia, lau soifua whaongaina. Le ngata i tutonu e kālesia o loo puna no mga rurue ai, tutonu o ainga, whaongaina foi, i le mea whai ngā ruanga le nei e kālesia, lansi fufonga o le taia fau le tio, i le vai aso atoa. O ia tiu te mawhaiwa, le aise me tasi o lilo le sila whanga lo tātou matai sili. Ia sanga utupupuina, e lo tātou matai sili lo rua soifua a vea ona o le whiau o lo tātou atu. Ia tumulautu, ia ma fia e au auna i le atua i so se mea. O le whiau fo i o le nei aso. Ia, luia male. Se fe au taua, tofu e lele ai le manu. Ia ma sana i a ua mau le nei aso. Fo i ai le manu le tua sivi. Ia, ma ave se ai i o le tai. I manuiti o lo whaatari mai. Whapena le nganga o le nei aso. O le a se fe au o mawhai o na luluina. Whaia ma le nganga maulano. E le mawhaia e tātou se mea. I o tātou ave pēr le vi inga i le atua. Ma le nganga maulano. O tātou lava. O au na le aunga. Whaaftai tele, mo le Tapua'i inga i le nei aso, mo ni atu whaaftai Samoa. Manuia tele, le anga i atu, i le nawa i aso a whaamalu mai, i whi au mga luenga. So i fua, mai Manuia. Tātou whai u le talo. Anganga pa i ai, o le ata ape le wha mansina. Whapaolo mai o apa au alofa. O lo ta oto ai lo mato nei whatua tua i ate ai.
Whapolo mai le mātou nei sāwalinga i le ala whainga tā. Tau tai mai pela awa whio ia te i mātou. Nei mafuafuanga o le nei vai aso. A whio mai la awa whio le sāwalinga i le suafo Yesu Keriso. Ia e tū mau pe lava ia te i mātou. Nei se e o atu i le whaavavau lava i le suafo Yesu Keriso. Amen.